Yiántu uggúa Bamis leká loiyóre video añí download gorí di diya. Ibá óilde añárar Ucciya Mong sáfor Facebookor page. Añárar Ucciya Mong sáfor Facebookor page ottú eçé kissú leká loiyóre dehá diya, ibá, yián óilde ICJ court or maze Rohingyar genocide or case loi de yiánor maze honnúa honnúa baza asé, yáni honnúa honnúa mujrim eriya, inor kissú eçé list diye, 1 óite 11 foijjonto diye. Toi añí zará Bamis fori no zano, onorá nam mili foribo nai. Baki fori zano de tará fori saiba diriya. 1 nombor or maze Min Aung Hlaing, ICJ court or genocide, Rohingyar genocide or case or asami. 1 nombor óilde Min Aung Hlaing. 2 nombor óilde Min Aung Hlaing or nisottu asé de Soe Win hoó de. 3 nombor or maze Aung Lay Htwe hoó de. 5 nombor or maze Myanmar Naingan Ye Taphwe, mane police department, Bormar police department. 6 nombor or maze Thitokgu Sayadaw. Thitokgu Sayadaw hoó de tor uijja godunji londaiya. Buzón né, tor londaiya, e Thitokgu Sayadaw ite. 7 nombor or maze Ashin Wiyato, Uttora Asu tor uijja asé de, ite 7 nombor. 8 nombor or maze RNDP party, RNDP party zennó asé ibá, ibá eçé hono ezzon no, RNDP party maze zin, ei dang gong song kol asé hín eri. 9 nombor or maze Gyengshaye ne Matuki Piamu party. Buzón né? Ibá 9 nombor or maze, ibá yó party. Eçé hono ezzon no party bole, eçé bout zon táibo. 10 nombor or maze Yakhain Lumyo Ayetamiya. Yián beci mozar hotá ya. 10 nombor or maze Yakhain Lumyo Ayetamiya. Yakhain Lumyo mane Mog zator public okkol. Zine military r fúañti mili zuli, Ma Ba Tha thoror fúañti mili zuliyóre Rohingyare genocide goijje. Iín óilde Yakhain Pyithu Ayeta, Mog public okkol. Buzón né? 10 nombor ot. 11 nombor or maze Arakan Army, Mog bagi, ei Mog bagi nam aiccé. Mog bagi óilde 11 nombor ot. Ecottu aró leké de, NB, ateisik real video go nyobare. Yar baade mane real video tuli dibo tará, ibe iye. Real video zin asé, inalla buli mane entezar goró. Nyoba mane entezar goró hoó de. Real video muntu tuli dibo hoó de. Mane ateisik hóbor loiyóre real video ibe tuli dibo, inalla buli tuáñra acá goró, entezar goró hoó de. Buzón né? Mog bagir nam aiccé, ar Mog public okkolor nam aiccé. Toi eçé zin party r nam dóijje, eçé hono ezzon no. Party maze ei dang gong song asé de in bekkún. Buzón né? Tóile zará Bamis fori zano, eçé nam clear bábe lekí diye Bamis or maze, onora fori saile nize buzi fariba. Allar hañse dua goró báiyain, mujrim okkole Rohingyare zará genocide goijje, public óite, hókumot óite, Ma Ba Tha thor óite, óite uggwá gain banaiyóre zine zase Rohingyare moksod rakíyóre genocide goijje, mujrim okkole goijje de hosurir saza ítarare di fare fán. Rohingya insaf fa fán. Añára Rohingya maiyafuain, morotfuain, gurafuain, burafuain, bekkúne fañs wokto nomazor maze Allar hañse dua goijjum, bazi kul goijjum ya. Bangladecor Bandorbonor Mog okkole, Samma okkole miliyóre yakka cúru goijje. Rastar maze neeriyóre sanda biya goródde bóle, Bandorbonor ki fara ekkán hoilé ya. Yíanor maze kela baganor maze ham goitte giyé de murung bóle ítarare dahait okkole dóriyóre, kissú mari félaiye, kissú diya, diya, kissú gali óiye, borba. Ín bóle Rohingyar fíçe tuli diyé. Rohingyar fíçe tuli diyé, dahait okkole miliyóre Rohingya okkole ítarare goijjé borba. Te ítarare zate dóri félaibolla bóli, rastar maze neeliyóre Bandorbonor Mog Samma asé. Ín murung furung ín miliyóre hotá goródde. Rohingya zubanor maze ekkán kahawot asé. Rasta gháte hátile, agile, mutile, ó kereyadar asé. E kereyadaror fuain aigge de, ítara muitte de, mane ekkán hosur goille ítara hore zagói. Nize górot din luwai félai, buzó né? Te eçe Bandorbonor maze dahait fait okkol, eçe Mog okkol no asé bekkún, eçe Bandorbonor maze, eçe Rohingya dahait eçe Bandorbonor hoçé óibo. Te eçe bazar diya Rohingyare. Añí zedur buzí faijjí, zani faijjí, yián de asé añí Añár bái Moulana Kobir sábor sualor maze juab dibolla sair mo bái. Hás gorí Daw Aung San Suu Kyi re Rohingyare genocide goijjé de, éçe de asé Min Aung Hlaing loi 23 zonor maze Aung San Suu Kyi r nam accíl. Bekkúne zain, fúinno, yar age deikkíyo. Genocider bútore 23 zonor maze, 25 zonor maze Aung San Suu Kyi r nam accíl. Buzó né? ICJ court or maze. Aung San Suu Kyi yiánor maze baza nai, en hoiyóre de asé, ziba Aung San Suu Kyi r party asé, NLD party óite, CRPH óite, NUG Hawaii hókumot óite, ar NUG Hawaii hókumot fúañre zedún Rohingyar fuainde ham gorér. Aung Kyaw Moo óite loi, Aung Kyaw Moo baade de asé, eçe aró Rohingyar murubbi ókkol eçe eight óiye eçe. Onorattú zana asé né, no zani. Kintu añára Rohingyar activity gorédde eçe, tottú eçe manúic ókkol eight óiye. NUG Hawaii hókumotor maze. Eight óiye, eight óibar fúañti fúañti ítara de asé NUG Hawaii hókumot loi miliyóre Rohingyar mane agami hókolla buli hatta ICJ court maze foijjonto ítara ham gorí zar. Yián onorattú hóbor asé né, no zani. Ehón foila cúrur maze añárattú buzá foredde, ICJ court ottú Borma military hókumotor e hozur fon thóraile mottor military hókumot Bormar maze kanuni hókumot de yián cancel gorí félaibo. Mane military hókumot rattiya no faribo. Dahait bol gorí tái faribo, lekin kanuni duniyar law mozin Min Aung Hlaing or hókumot eçe Bormat ar no táibo, Kula Tamagar torfóttu, ICC, ICJ r torfóttu. Mane Bormar uggúa kanuni hókumot hoiyóre manibar mukor maze asé de boide NUG Hawaii hókumot. Ziba Daw Aung San Suu Kyi r party, buijjó né? Te añára onorattú buzá foredde. Foila cúrur maze ICJ court ottú sanction lagaiyé de, mane Rohingyar genocide or maze baza asé de 23 zon ya 25 zon. Héçe Aung San Suu Kyi r nam accíl. Yián Aung San Suu Kyi r nam lamai félaibolla buliyóre NUG Hawaii hókumote borfur kucíc goijjé. Mane sirif NUG Hawaii hókumote no, Rohingyar activity gorédde ítara uddá hoiyé de onora fúinno. Interview goijjé de éçe, Ko Thaung Kin ore yó, Ko Nay San Lwin ore yó. NUG Hawaii maze ítara ki juab diyé? Hoóde Aung San Suu Kyi r nam añára tuli dite no, hás gorí Ko Thaung Kin e hoiyé hotá yián. Court or kanun mozin de asé, Aung San Suu Kyi hókumot accíl hísabe íbare bazaiyé de. Íbare añára genocide or case or maze no di. En hoónor motolob ki? Añí yián onorare torjoma gorí dilam. Ar Ko Thaung Kin ore sual yián gorá giyé, online or maze zaiyóre íbare yián interview loiyé, duniyaire fúnai. Ko Thaung Kin e ki hoiyé? Aung San Suu Kyi re Rohingyar genocide or case or maze añára asami no di. Ín court or kanun mozin gorí giyé de. Te yíalot ítara kucíc gorédde Aung San Suu Kyi r nam cancel goráibolla. Añár kiyalor maze ehón ziín nam uçí aiccé, éçe Aung San Suu Kyi r nam nái de yíanolla. Eddúror maze Aung San Suu Kyi re genocide or case ottú cancel gorí félaiyé en lager añáttu. Zodi no félaito óile Aung San Suu Kyi r nam eçe aito. Buzón né? Te yián buzar yián. Aung San Suu Kyi yar age genocide or case or maze íba baza asé en hoilde zaga maze aijja nái kiyólla. Te yiánolla nái diya. Buzón né? Añár buzar maze yiánolla nái diya. Aung San Suu Kyi re Rohingyar genocide or case ottú cancel goráibolla, ín yar age hotá mamala soillé. Añár kiyalor maze eddúror maze íbare cancel gorí félaiyé fán lage.